নমস্কাৰ অসম কম্পিটিটিভ এক্সাম চেনেলটোলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ নীলাক্ষী ডেকাই আজি পুনৰ আপোনালোকৰ মাজলৈ আহিছোঁ ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ লৈ আজি মই একেটা টপিকৰ ওপৰত আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰিম SC refers UAPA bill carves a question to larger bench India sees relations with China in a bilateral context, but Beijing has never seen in that way. India-Cyprus elevate bilateral ties to strategic partnership impact for defense cooperation. Jaishankar to host Quad ministers meet on May 26, discuss free Indo-Pacific. Election Commissioner announces Rajya Sabha polls for 24 seats on June 18. International Day for Biological Diversity. একেটা টপিকৰ ওপৰত আমি ডিসকাশন কৰিম আজি যদি কাৰোবাৰ কিবা সুধিব লগা থাকে তেনেহলে কমেন্ট সেকশনত নিশ্চয় সুধিব পাৰিব আৰু যিসকলে নতুনকৈ মোৰ চেনেলটো চাই তেওঁলোকে যাতে সাবস্ক্ৰাইব আৰু শেয়াৰ কৰি দিয়ে তাকে অনুৰোধ কৰিছো ঠিক আছে আহিলে টপিকৰ মাজলৈ ইন্টাৰনেল সিকিউৰিটি Topic SC refers UAPA bill carves a question to larger bench. SC refers UAPA bill carves a question to larger bench. The matter must ordinarily be placed before the Chief Justice of India for the constitution of an appropriate bench. A coordinate bench cannot, by strong observation, effectively unsettle the ratio of an earlier coordinate bench while continuing to sit in equal strength, Supreme Court said. The matter must ordinarily be placed before the Chief Justice of India for the constitution of an appropriate bench. A coordinate bench cannot, by strong observations, effectively unsettle the ratio of an earlier coordinate bench while continuing to sit in equal strength. শুক্ৰবাৰে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে 2020 চনৰ দিল্লী দাঙ্গা গোচৰৰ দুজন অভিযুক্তক ছমাহৰ অন্তৰ্বৰ্তীকালীন জামিন প্ৰদান কৰাৰ লগতে বৃহত্তৰ বিচাৰপীঠৰ সন্মুখত এই প্ৰশ্নটো উল্লেখ কৰে যে দীৰ্ঘদিনীয়া কাৰাবন্দী আৰু বিচাৰত পলম হোৱাটোৱে সন্ত্ৰাসবাদ বিৰোধী আইন যেনে অবৈধ কাৰ্যকলাপ আইন 1967 UAPAৰ অধীনত কঠোৰ জামিন নিষেধাজ্ঞাক অগ্ৰাহ্য কৰিব পাৰে নেকি বুজিছে শুক্ৰবাৰে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে 2020 চনৰ দিল্লী দাঙ্গা গোচৰৰ দুজন অভিযুক্তক ছমাহৰ অন্তৰ্বৰ্তীকালীন জামিন প্ৰদান কৰাৰ লগতে বৃহত্তৰ বিচাৰপীঠৰ সন্মুখত এই প্ৰশ্নটো উল্লেখ কৰিছিলে যে দীৰ্ঘদিনীয়া কাৰাবন্দী আৰু বিচাৰত পলম হোৱাটোৱে সন্ত্ৰাসবাদ বিৰোধী আইন যেনে অবৈধ কাৰ্যকলাপ আইন 1967 UAPৰ অধীনত কঠোৰ জামিন নিষেধাজ্ঞাক অগ্ৰাহ্য কৰিব পাৰে নেকি তেতিয়া আদালতে কৈছে যে সমন্বয়ী বিচাৰপীঠসমূহে বাধ্যতামূলক নজিৰ প্ৰয়োগ কৰাত সমতা সামঞ্জস্য আৰু প্ৰতিষ্ঠানিক নিষ্ঠা নিশ্চিত কৰিবলৈ এই ৰেফাৰেন্সটো প্ৰয়োজনীয় 2025 চনৰ 2 ডিচেম্বৰত দিল্লী উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ জামিন অস্বীকাৰ কৰা আদেশক প্ৰত্যাহ্বান জনাই দাঙ্গা অভিযুক্ত আব্দুল খালিদ সাইফি আৰু তাসলিম আহমেদে দাখিল কৰা জামিন আবেদনৰ শুনানিৰ সময়ত ন্যায়াধীশ অৰবিন্দ কুমাৰ আৰু PB ভাৰেলৰ বিচাৰপীঠে এইখিনি উল্লেখ কৰে বুজি পাইছে আদালতে কৈছে যে সমন্বয়ী বিচাৰপীঠসমূহে বাধ্যতামূলক নজিৰ প্ৰয়োগ কৰাত সমতা সামঞ্জস্য
সামঞ্জস্য আৰু প্ৰাতিষ্ঠানিক নিষ্ঠা নিশ্চিত কৰিবলৈ এই ৰেফাৰেন্সটো প্ৰয়োজনীয়। 2025 চনৰ 2 ছেপ্টেম্বৰত দিল্লী উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ জামিন অস্বীকাৰ কৰা আদেশক প্ৰত্যাহ্বান জনাই দাঙ্গা অভিযুক্ত আব্দুল খালিদ ছাইফি আৰু তাছলিম আহমেদে দাখিল কৰা জামিন আবেদনৰ শুনানিৰ সময়ত ন্যায়াধীশ অৰবিন্দ কুমাৰ আৰু পি.বি. ভাৰেলৰ বিচাৰপীঠে এইখিনি উল্লেখ কৰে। ঠিক আছে। The Supreme Court on Friday granted 6 months of interim bail to two accused in the 2020 Delhi riots case while referring to a larger bench the question of whether prolonged incarceration and delay in trial can override the stringent bail curbs under anti-terror laws such as the Unlawful Activities Prevention Act 1967 UAPA. The court said that the reference was necessary to ensure parity, consistency, and institutional fidelity. ক্ষমতা, সামঞ্জস্য আৰু প্ৰাতিষ্ঠানিক নিষ্ঠা in the application of binding precedents by coordinate benches. The reference was made by a bench of Justice Aravind Kumar and P.B. Bharele during the hearing of bail pleas filed by riots accused Abdul Khalid Saifi and Taslim Ahmed, challenging a September 2, 2025 order of the Delhi High Court denying them bail. Which anti-terror legislation stringent bail curbs were referred to a larger Supreme Court bench regarding whether prolonged incarceration can override them. Prevention of Terrorism Act 2002, Unlawful Activities Act 1967, Terrorist and Disruptive Activities Prevention Act 1987, National Security Act 1980. Which anti-terror legislation stringent bail curbs were referred to a larger Supreme Court bench regarding whether prolonged incarceration can override them. Unlawful Activities Prevention Act UAPA 1967 is the correct answer. Option B. Option B is the correct answer. ঠিক আছে। Moving to the next topic, India and neighborhood relations topic. India sees relations with China in a bilateral context, but Beijing has never seen it that way. India sees relations with China in a bilateral context, but Beijing has never seen it that way. China's past decision to go to war were not driven by only territorial or military objectives, but shaped by wider political and geopolitical factors. According to the new book China's Wars, the politics and diplomacy behind each military coercion. Author Vijay Gokhale, a former foreign secretary and ambassador to China, explained his research into Chinese decision-making, how China deploys gray zone caution, and the consequences for relations with India.
What appeared apparent to me after studying all the conflicts that China has waged is that it was rarely, if ever, driven purely by operational or territorial objectives. Of course, these were important and continue to be so for China, but it was driven much more by political objectives. The second point is that China has always viewed conflict in a wider global geopolitical context rather than in a narrow bilateral one. If you go through the book, you will see that in a practical any conflict China has engaged in, both hot wars and gray zone conflicts, they have looked at where that conflict will place them in the context of the larger global balance of power. That is an extremely important element that I want to flag in my book because we tend to see India-China relations only in a bilateral context. Beijing has never looked at it that way and will never look at it that way either. চীনৰ যুদ্ধলৈ যোৱাৰ অতীতৰ সিদ্ধান্ত কেৱল ভূখণ্ড বা সামৰিক লক্ষ্যৰ দ্বাৰা পৰিচালিত হোৱা নাছিল, বৰঞ্চ বহল ৰাজনৈতিক আৰু ভূ-ৰাজনৈতিক কাৰকে গঢ় দিছিল বুলি নতুন কিতাপ চীনৰ যুদ্ধ দ্য পলিটিক্স এণ্ড ডিপ্ল'মেচি বিহাইণ্ড ইটছ মিলিটাৰী কৰ্চনত প্ৰকাশ পাইছে। চীনত থকা প্ৰাক্তন বৈদেশিক সচিব তথা ৰাষ্ট্ৰদূত লেখক বিজয় গোখলেই চীনৰ সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰাৰ ওপৰত গৱেষণা চীনে কেনেকৈ গ্ৰে-জন জোৰ-জবৰদস্তি নিয়োগ কৰে আৰু ভাৰতৰ সৈতে সম্পৰ্কৰ বাবে ইয়াৰ পৰিণতিৰ বিষয়ে ব্যাখ্যা কৰিছে। চীনে যিবোৰ সংঘাতৰ সৃষ্টি কৰিছে সেইবোৰ অধ্যয়ন কৰাৰ পাছত মোৰ বাবে যিটো স্পষ্ট যেন লাগিল সেয়া হ'ল যে ইয়াক কেৱল কাৰ্যকাৰী বা ভূখণ্ডৰ লক্ষ্যৰ দ্বাৰা পৰিচালিত হোৱাটো খুব কমেইহে দেখা গৈছিল, যদিও কেতিয়াবা। অৱশ্যে চীনৰ বাবে এইবোৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ আছিল আৰু হৈয়ে আছে, কিন্তু ইয়াক ৰাজনৈতিক উদ্দেশ্যৰ দ্বাৰা বহু বেছি পৰিচালিত কৰা হৈছিল। দ্বিতীয়টো কথা হ'ল যে চীনে সংঘাতক সদায় সংকীৰ্ণ দ্বিপাক্ষিক প্ৰেক্ষাপটত নহয়, বহল বিশ্ব ৰাজনৈতিক প্ৰেক্ষাপটহে চাই আহিছে। যদি আপুনি কিতাপখনৰ মাজেৰে যায় তেন্তে আপুনি দেখিব যে চীনে কাৰ্যত যিকোনো সংঘাতত লিপ্ত হোৱা যুদ্ধ আৰু ধূসৰ অঞ্চলৰ সংঘাত দুয়োটাতে তেওঁলোকে চাইছে যে সেই সংঘাতে তেওঁলোকক বৃহত্তৰ বিশ্ব শক্তিৰ ভাৰসাম্যৰহে প্ৰেক্ষাপটত ৰাখিব। সেইটো এটা অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ, এইখিনি বিজয় গোখলে কৈ আছে যে সেইটো এটা অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ উপাদান যিটো মই মোৰ কিতাপখনত ফ্লেগ কৰিব বিচাৰোঁ, কাৰণ আমি ভাৰত চীনৰ সম্পৰ্কক কেৱল দ্বিপাক্ষিক প্ৰেক্ষাপটতহে দেখাৰ প্ৰৱণতা ৰাখোঁ। বেইজিঙে কেতিয়াও তেনেকৈ চোৱা নাই আৰু কেতিয়াও তেনেকৈ নাচায়। বুজি পাইছে? চীনৰ যুদ্ধলৈ যোৱাৰ অতীতৰ সিদ্ধান্ত কেৱল ভূখণ্ড বা সামৰিক লক্ষ্যৰ দ্বাৰা পৰিচালিত হোৱা নাই, বৰঞ্চ বহল ৰাজনৈতিক আৰু ভূ-ৰাজনৈতিক কাৰকে গঢ় দিছিল বুলি বিজয় গোখলেৰ নতুন কিতাপ চীনৰ যুদ্ধ দ্য পলিটিক্স এণ্ড ডিপ্ল'মেচি বিহাইণ্ড ইটছ মিলিটাৰী কৰ্চনত প্ৰকাশ পাইছে বুলি কৈছে। চীনে কেনেকৈ গ্ৰে-জন জোৰ-জবৰদস্তি নিয়োগ কৰে আৰু ভাৰতৰ সৈতে সম্পৰ্কৰ বাবে ইয়াৰ পৰিণতিৰ বিষয়ে ব্যাখ্যা কৰিছে। Who is the author of the book China's Wars, the Politics and Diplomacy Behind its Military Coercion? Shiv Shankar Menon, Vijay Gokhale, S. Joysankar, Shyam Saran. Who is the author of the book Chinese Wars, the Politics and Diplomacy Behind its Military Coercion? এই মাত্ৰ আমি পঢ়িলো। কাৰেক্ট অপশ্যন আনসাৰ বি, বিজয় গোখলে। Option B, Vijay Gokhale, correct answer.
According to Vijay Gokhale's book, China's decision to wage a war are primarily driven by which of the following objectives: purely operational advantages, immediate territorial gains, strategic political objectives, broad economic domination. According to Vijay Gokhale's book, China's decision to wage a war are primarily driven by which of the following objectives? Option কেইটাৰ কোনটো শুদ্ধ হয়? Correct answer to hol option C. Strategic political objectives is the correct answer. Moving to the next topic, India-Cyprus elevate bilateral ties to strategic partnership impact for defense cooperation. India-Cyprus elevate bilateral ties to strategic partnership impact for defense cooperation. During the state visit of Cypriot President Nikos Christodouleides to New Delhi, India and Cyprus officially upgraded their long-standing bilateral relations to a strategic partnership. This transition reflects an effort to deepen economic, technological, and security ties between the two nations. The major pillars of this elevated partnership include defense and security roadmap, counter-terrorism and cyber security, economic and tech expansion, geopolitical support. পূব ভূমধ্যসাগৰীয় অঞ্চলত ভাৰতৰ সম্প্ৰসাৰণৰ চিনস্বৰূপে শুক্ৰবাৰে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে কয় যে ছাইপ্ৰাছৰ সৈতে ভাৰতৰ সম্পৰ্কটো সাৰ্বভৌমত্ব আৰু ভূখণ্ডৰ অখণ্ডতাৰ প্ৰতি সন্মানৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি গঢ় লৈ উঠিছে। পূব ভূমধ্যসাগৰীয় অঞ্চলত ভাৰতৰ সম্প্ৰসাৰণৰ চিনস্বৰূপে শুক্ৰবাৰে যোৱাকালি প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে কয় যে ছাইপ্ৰাছৰ সৈতে ভাৰতৰ সম্পৰ্ক সাৰ্বভৌমত্ব আৰু ভূখণ্ডৰ অখণ্ডতাৰ প্ৰতি সন্মানৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি গঢ় লৈ উঠিছে। ছাইপ্ৰাছৰ ৰাষ্ট্ৰপতি নিকছ ক্ৰিষ্টডোলিডছক আদৰণি জনাই মোদীয়ে দ্বিপাক্ষিক সম্পৰ্কৰ বাবে এক অভিলাষী কেনভাছ দাঙি ধৰে যে ছাইপ্ৰাছক ইউৰোপীয় সংঘৰ বাবে বিনিয়োগৰ দুৱাৰমুখ হিচাপে উপস্থাপন কৰিছে। বৰ্তমান ছাইপ্ৰাছ ইউৰোপীয় সংঘৰ পৰিষদৰ সভাপতিৰ পদত অধিষ্ঠিত। ঠিক আছে, ছাইপ্ৰাছৰ ৰাষ্ট্ৰপতি নিকছ ক্ৰিষ্টডোলিডছক আদৰণি জনাই মোদীয়ে দ্বিপাক্ষিক সম্পৰ্কৰ বাবে এক অভিলাষী কেনভাছ দাঙি ধৰে আৰু ছাইপ্ৰাছক ইউৰোপীয় সংঘৰ বাবে বিনিয়োগৰ দুৱাৰমুখ হিচাপে উপস্থাপন কৰে। Defense and Security Roadmap, the two countries inked a pact establishing 5-year defense roadmap extending till 2031. This includes a new technical arrangement for cooperation on search and rescue matters, alongside enhanced collaboration in cybersecurity, maritime domain awareness, and counter-terrorism. Second point to counter-terrorism and cybersecurity. A new joint working group on counter-terrorism was established to collaboratively tackle cross-border threats and radicalization. Third number point to is economic and tech expansion. Building upon the upcoming India-European Union Free Trade Agreement
Both nations set a goal to double mutual investments over the next 5 years. They also signed agreements expanding cooperation in artificial intelligence, fintech, digital infrastructure, and semiconductor research. Geopolitical support. Cyprus reaffirmed its strong support for India's permanent membership in a reformed UN Security Council and backed the India Middle East Europe Economic Corridor. ঠিক আছে The major pillars of this elevated partnership include এই চাৰিটা point. In turn, India reiterated its unwavering support for the sovereignty and territorial integrity of Cyprus. বুজিব পাৰিছেনে যে পূব ভূমধ্যসাগৰীয় অঞ্চলত ভাৰতৰ সম্প্ৰসাৰণৰ চিনস্বৰূপে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে শুক্ৰবাৰে কৈছে যে ছাইপ্ৰাছৰ সৈতে ভাৰতৰ সম্পৰ্ক সাৰ্বভৌমত্ব আৰু ভূখণ্ডৰ অখণ্ডতাৰ প্ৰতি সন্মানৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি গঢ় লৈ উঠিছে ছাইপ্ৰাছৰ ইউৰোপীয় সংঘৰ বাবে বিনিয়োগৰ দুৱাৰমুখ হিচাপে উপস্থাপন কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে Our elevated partnership include a major pillars a চাৰিটা point. Defense and security roadmap, counter-terrorism, and cyber security, economic and tech expansion, and geopolitical support. Which country did India elevate its bilateral ties to a strategic partnership with during a state visit in early 2026? Greece, Cyprus, Malta, Egypt. Which country did India elevate its bilateral ties to a strategic partnership with during state visit in early 2026? Option B is the correct answer, Cyprus. India and Cyprus officially upgraded their bilateral relations to a strategic partnership during the state visit of Cypriot President Nikos Christodoulides to New Delhi. Next, our question anisinu. India and Cyprus signed a defense cooperation agreement establishing a roadmap that extends until which year? 2028, 2030, 2031, 2035. India and Cyprus signed a defense cooperation agreement establishing a roadmap that extends until which year? Correct answer hol option C 2031. The two nations inked a pact establishing a 5-year defense roadmap extending till 2031 to defense security collaboration. The two nations inked a pact establishing a 5-year defense roadmap extending till 2031 to defense security collaboration. ঠিক আছে Moving to the next topic. Topic Jaishankar to host a Quad Ministers meet on May 26 discuss free Indo-Pacific. Jaishankar to host a Quad Ministers meet on May 26 discuss free Indo-Pacific.
India's External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar will host the Quad Foreign Ministers meeting in New Delhi on May 26, 2026. India's External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar will host the Quad Foreign Ministers meeting in New Delhi on May 26, 2026. Who is attending? The meeting brings together the top diplomats from the 4 quadrilateral security dialogue nations. India as Jaishankar host, United States Secretary of State Marco Rubio, Australia's Foreign Ministry Penny Wong, Japan's Foreign Minister Toshimitsu Motegi, এইকেইজনে এটেণ্ডিং কৰিব Quad Foreign Minister meeting. The core focus a free and open Indo-Pacific. The primary objectives of the Quad is to maintain a stable, secure and rules-based order in the Indo-Pacific region. The primary objectives of the Quad is to maintain a stable, secure and rule-based order in the Indo-Pacific region. This translates to ensuring freedom of navigation, protecting maritime trade routes, and preventing any single country from dominating the region's waters. Key issues on the table: geopolitical reshuffling. Second is a global maritime disruption, reviving group momentum. ভাৰতৰ বৈদেশিক পৰিক্ৰমা মন্ত্ৰী ডক্টৰ এছ জয়শংকৰে 2026 চনৰ 26 মেত নতুন দিল্লীত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া কোৱাড বৈদেশিক মন্ত্ৰীসকলৰ বৈঠকৰ আয়োজন কৰিব 26 মেত। কোনে অংশগ্ৰহণ কৰিছে? এই বৈঠকত 4টা চতুৰ্ভুজ নিৰাপত্তা আলোচনা কোৱাড ৰাষ্ট্ৰৰ শীৰ্ষ কূটনীতিবিদসকল একত্ৰিত কৰা হয়। ইণ্ডিয়াৰ এছ জয়শংকৰ আয়োজক আমেৰিকাৰ বিদেশ সচিব মাৰ্কো ৰুবিঅ, অষ্ট্ৰেলিয়াৰ বিদেশ মন্ত্ৰী পেনি ৱং, জাপানৰ বৈদেশিক মন্ত্ৰী টচিমিটছু মটেগি। মূল কথা হ'ল এক মুক্ত আৰু মুক্ত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয়। মূল কথা হ'ল কোৰ ফকাছ এক মুক্ত আৰু মুক্ত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয়। কোৱাডৰ প্ৰধান উদ্দেশ্য হৈছে ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলত এক সুস্থিৰ সুৰক্ষিত নিয়মভিত্তিক শৃংখলা বজাই ৰখা। ইয়াৰ অৰ্থ হ'ল নৌপথৰ স্বাধীনতা নিশ্চিত কৰা, সামুদ্ৰিক বাণিজ্যিক পথসমূহ সুৰক্ষিত কৰা আৰু যিকোনো একক দেশক অঞ্চলটোৰ জলসীমাত আধিপত্য বিস্তাৰ কৰাত বাধা দিয়া। Preventing any single country from dominating the region's water. বুজি পাইছা? নৌপথৰ স্বাধীনতা নিশ্চিত কৰা, সামুদ্ৰিক বাণিজ্যিক পথসমূহ সুৰক্ষিত কৰা আৰু যিকোনো একক দেশক অঞ্চলটোৰ জলসীমাত আধিপত্য বিস্তাৰ কৰাত বাধা দিয়া। Key issues on the table. মানৱ সহযোগিতাৰ বাহিৰেও এই নিৰ্দিষ্ট বৈঠকখন শেহতীয়া বিশ্বব্যাপী পৰিঘটনাৰ বাবে অতিকৈ জটিল। ভূ-ৰাজনৈতিক পুনৰ্গঠন, জিঅ'পলিটিকেল ৰিছাফলিং। শেহতীয়াকৈ আমেৰিকাৰ ৰাষ্ট্ৰপতি ডনাল্ড ট্ৰাম্পৰ চীন ভ্ৰমণৰ ফলাফলৰ মূল্যায়ন কৰিব মন্ত্ৰীসকলে। গ্ল'বেল মেৰিটাইম ডিছৰাপশ্যন, বিশ্ব সামুদ্ৰিক বিঘিনি। ইৰাণৰ সৈতে চলি থকা আমেৰিকা-ইজৰাইল সংঘাত আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বাণিজ্য আৰু শক্তি যোগানত যথেষ্ট ব্যাঘাত জন্মাব পৰা হৰমুজ জলদ্বীপ অৱৰোধৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা হ'ব বুলি কৈছে।
ৰিভাইভিং গ্ৰুপ মমেণ্টাম পুনৰুজ্জীৱিত কৰা। মিত্ৰতাৰ বাবে কিছু নিস্তব্ধ সময়ৰ পিছত এই মন্ত্ৰীসভাৰ বৈঠকৰ লক্ষ্য হৈছে চলিত বৰ্ষৰ শেষৰ ফালে সম্পূৰ্ণ কোৱাড লিডাৰ্ছ শীৰ্ষ সন্মিলনৰ পথ মুকলি কৰা। After a somewhat quiet period for the alliance, this ministerial meet aims to pave the way for a full Quad leaders summit later this year. মিত্ৰতাৰ বাবে কিছু নিস্তব্ধ সময়ৰ পিছত এই মন্ত্ৰী সভাৰ বৈঠকৰ লক্ষ্য হৈছে যে চলিত বৰ্ষৰ শেষৰ ফালে সম্পূৰ্ণ কোৱাড লিডাৰ্ছ শীৰ্ষ সন্মিলনৰ পথ মুকলি কৰা। বুজি পাইছা যে ভাৰতৰ বৈদেশিক পৰিক্ৰমা মন্ত্ৰী ডক্টৰ এছ জয়শংকৰে 2026 চনৰ 26 মেত নতুন দিল্লীত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া কোৱাড বৈদেশিক মন্ত্ৰীসকলৰ বৈঠকৰ আয়োজন কৰিব। এই আয়োজন কৰিব ভাৰতৰ এছ জয়শংকৰে, আমেৰিকাৰ বিদেশ সচিব মাৰ্কো ৰুবিঅ' থাকিব, অষ্ট্ৰেলিয়াৰ বিদেশ মন্ত্ৰী পেনি ৱং থাকিব, জাপানৰ বৈদেশিক মন্ত্ৰী টচিমিটছু মটেগি উপস্থিত থাকিব। আৰু এই মিটিংখনৰ প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হৈছে যে ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলত এক সুস্থিৰ, সুৰক্ষিত আৰু নিয়মভিত্তিক শৃংখলা বজাই ৰখা, নৌপথৰ স্বাধীনতা নিশ্চিত কৰা, সামুদ্ৰিক বাণিজ্যিক পথসমূহ সুৰক্ষিত কৰা আৰু যিকোনো একক দশক অঞ্চলটোৰ জলসীমাত আধিপত্যৰ বিস্তাৰ কৰাত বাধা দিয়া। ঠিক আছে। ফটোৱা অসমীয়া গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট আৰ বেষ্ট। হোৱাই আৰ ইউ ছেইং ডেট? তেনেকৈ কিয় কৈছা? What is the primary geopolitical objectives of the quadrilateral security dialogue? What is the primary geopolitical objectives of the quadrilateral security dialogue? Option A, establishing a global free trade agreement, ensuring a free and open Indo-Pacific region, formulating a joint military command in Europe, managing cross-border Himalayan disputes. What is the primary geopolitical objectives of the quadrilateral security dialogue? Correct answer hol option B, ensuring a free and open Indo-Pacific region. Ensuring a free and open Indo-Pacific region. Which strategic maritime choke points blockade was a key agenda item during the May 2026 Quad meeting? Malacca Strait of Gibraltar, Strait of Hormuz, ne Bab-el-Mandeb. Which strategic maritime choke points blockade was a key agenda item during the May 2026 Quad meeting? Of course, correct answer option C, Strait of Hormuz. Option C. Option C, Strait of Hormuz is the correct answer. Moving to the next topic, Election Commissioner announces Rajya Sabha polls for 24 seats on June 18. The Election Commission of India has announced that biennial elections for 24 Rajya Sabha seats will be held on June 18. The Election Commission of India has announced that biennial elections for 24 Rajya Sabha seats will be held on June 18.
The reason these elections are being held to fill vacancies arising from the retirement of sitting members whose 6-year terms are coming to an end. কাৰণটো হৈছে যে ইলেকশ্যন কমিশনে ৰাজ্যসভা পোলছ ফৰ 24 seats on June 18 ঘোষণা কৰিছে তাৰে কাৰণটো হ'ল these elections are being held to fill vacancies arising from the retirement of sitting members whose 6-year terms are coming to an end. The process. Rajya Sabha upper house of parliament members are not elected by the general public. Correct? Instead, they are elected indirectly by the members of the legislative assemblies. Instead, they are elected indirectly by the members of legislative assemblies of the respective states using a proportional representation system. Polity পঢ়িছে যদি মনত আছে চাগে Significance. The outcome of these polls is crucial for both the ruling coalition and the opposition as it directly impacts the balance of power in the upper house, influencing the government's ability to pass legislations. তাৎপৰ্যপূৰ্ণটো হৈছে the outcome of these polls is crucial for both the ruling coalition and the opposition as it directly impacts the balance of power in the upper house, influencing the government's ability to pass legislation. এটো মনত ৰাখিব June 18, 2026. Which constitutional body is responsible for conducting elections to the Rajya Sabha in India? UPSC, Election Commission of India, Parliament, Supreme Court. Which constitutional body is responsible for conducting election to the Rajya Sabha in India? Election Commission of India. Option B is the correct answer. Moving to the next topic, International Day for Biological Diversity. The International Day for Biological Diversity is celebrated every year on May 22. Proclaimed by the United Nations, this day serves as a critical reminder of our deep reliance on healthy, vibrant ecosystems for our water, food, medicines, clothes, and shelter. ঠিক আছে The International Day for Biological Diversity is celebrated every year on May 22. Proclaimed by the United Nations, this day serves as a critical reminder of our deep reliance on healthy, vibrant ecosystems for our water, food, medicines, clothes, and shelter. This year theme 2026 or theme 2 hoise acting locally for global impact. Monot rakhibo acting locally for global impact. The theme for 2026 focuses heavily on the grassroots level, championing the idea that major global changes begin with small local actions. Theme 2026 চনৰ থিমটোৱে focus কৰিছে যে heavily on the grassroots level, championing the idea that major global changes begin with small local actions. While national governments set overarching policies, the actual halting and reversing of biodiversity loss relies on local actors. This includes indigenous peoples, local communities, subnational governments, cities, youth groups, and business. Why the 2026 campaign is urgent? The 2030 countdown, with 2026 underway,
Only 4 years remain to meet 2030 near-term targets of both the Kunming Montreal Global Biodiversity Framework and the UN Sustainable Development Goals. The road to COP17. This year's celebration serves as a vital momentum builder ahead of the 2026 UN Biodiversity Conference COP17 being held later this year in Armenia. It offers a global stage to prove that local implementation of the KMZBF is actively making headway. প্ৰতি বছৰে 22 মেত বিশ্বজুৰি আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় জৈৱ বৈচিত্ৰ্য দিৱস উদযাপন কৰা হয়। ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ অনুমোদন লাভ কৰা এই দিৱসটোৱে 1992 চনত জৈৱ বৈচিত্ৰ্য সম্পৰ্কীয় গ্ৰহণ কৰাৰ বৰ্ষপূৰ্তি উপলক্ষে আৰু পৃথিৱীৰ জীৱ সুৰক্ষাৰ বাবে এক গুৰুত্বপূৰ্ণ আহ্বান হিচাপে কাম কৰে। প্ৰতি বছৰে 22 মেত বিশ্বজুৰি আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় জৈৱ বৈচিত্ৰ্য দিৱস পালন কৰা হয় আৰু ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ অনুমোদন লাভ কৰা এই দিৱসটোৱে 1992 চনত জৈৱ বৈচিত্ৰ্য সম্পৰ্কীয় চুক্তি গ্ৰহণ কৰাৰ বৰ্ষপূৰ্তি উপলক্ষে আৰু পৃথিৱীৰ জীৱক সুৰক্ষাৰ বাবে এক গুৰুত্বপূৰ্ণ আহ্বান হিচাপে কাম কৰে। 2026 চনৰ থিমটো ক'লোৱে এক্টিং লোকেলি ফৰ গ্ল'বেল ইম্পেক্ট, গোলকীয় প্ৰভাৱৰ বাবে স্থানীয়ভাৱে কাম কৰা। 2026 চনৰ অভিযানৰ মূল কেন্দ্ৰবিন্দু হৈছে যে বিশ্বব্যাপী জৈৱ বৈচিত্ৰ্যৰ ক্ষতি উলটিব পৰাটো ক্ষুদ্ৰ পৰিসৰৰ সম্প্ৰদায়ৰ নেতৃত্বত কৰা কাৰ্যৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল হয়। ইয়াত সমগ্ৰ সমাজ পদ্ধতিৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে, অৰ্থাৎ ৰাষ্ট্ৰীয় চৰকাৰসমূহে কাঠামো নিৰ্ধাৰণ কৰিলেও প্ৰকৃত সফলতাৰ বাবে স্থানীয় সম্প্ৰদায়, খিলঞ্জীয়া গোট, চহৰ ব্যৱসায় আৰু ব্যক্তিৰ সক্ৰিয় অংশগ্ৰহণৰ প্ৰয়োজন। 2026 চনত মূল কেন্দ্ৰবিন্দু ক্ষেত্ৰসমূহ 2030 চনৰ কাউণ্টডাউন। 2030 চনলৈ মাত্ৰ 4টা বছৰ বাকী থকাৰ সময়ত এই বছৰৰ দিনটোৱে স্থানীয় সংৰক্ষণ প্ৰচেষ্টাসমূহক কুনমিং মন্ট্ৰিয়েল গ্ল'বেল বায়'ডাইভাৰ্চিটি ফ্ৰেমৱৰ্ক আৰু ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ বহনক্ষম উন্নয়ন লক্ষ্যৰ 23টা বিশ্বব্যাপী লক্ষ্যৰ সৈতে একাকাৰ কৰিবলৈ এক জৰুৰী মাইলৰ খুঁটি হিচাপে কাম কৰে। COP17 আৰ্মেনিয়াত অনুষ্ঠিত হোৱা 2026 চনৰ ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ জৈৱ বৈচিত্ৰ্য সন্মিলনৰ মাত্ৰ 5 মাহৰ আগতে উদযাপন কৰা IDB 2026 প্ৰকৃতি ধনাত্মক পৰিকল্পনা তৃণমূল পৰ্যায়ৰ ৰূপায়ণ সক্ৰিয়ভাৱে চলি আছে বুলি দেখুৱাবলৈ বিশ্বব্যাপী অগ্ৰগতি পৰীক্ষা হিচাপে কাম কৰে। মানৱ আৰু গ্ৰহৰ স্বাস্থ্য। বিশ্বৰ নেতাসকলে মানুহৰ অস্তিত্ব জৈৱ বৈচিত্ৰ্যৰ সৈতে বান্ধ খাই থকা বুলি যথেষ্ট গুৰুত্ব দিছে। অক্ষত পৰিৱেশ তন্ত্ৰই জলবায়ু পৰিৱৰ্তন আৰু জেনেটিক ৰোগৰ বিৰুদ্ধে বাফাৰ হিচাপে কাম কৰে আৰু একে সময়তে উদ্ভিদৰ জৰিয়তে মানুহৰ খাদ্যৰ 80%তকৈও অধিক যোগান ধৰে। বৰ্তমান ইয়াৰ গুৰুত্ব কিয় সুধিছে। বৰ্তমান বাসস্থান ধ্বংস, প্ৰদূষণ, জলবায়ু পৰিৱৰ্তনৰ বাবে 10 লাখ প্ৰাণী আৰু উদ্ভিদ প্ৰজাতিৰ বিলুপ্তিৰ ভাবুকি আহি পৰিছে। 2026 চনৰ এই পদক্ষেপে এই কথা উল্লেখ কৰিছে যে স্থানীয় সমাধানসমূহ যেনে আঞ্চলিক জলাশয়সমূহ পুনৰুদ্ধাৰ কৰা, বিদেশী জলাশয়ৰ পৰিৱৰ্তে থলুৱা প্ৰজাতিৰ ৰোপণ কৰা আৰু বহনক্ষম থলুৱা কৃষিক সমৰ্থন কৰা, গোলকীয় পৰিৱেশ তন্ত্ৰক সুস্থ কৰাৰ বাবে আটাইতকৈ ফলপ্ৰসূ নিৰ্মাণ কৰা। বুজি পাইছা? 2026 চনৰ এই পদক্ষেপে স্থানীয় সমাধানসমূহ যেনে আঞ্চলিক জলাশয়সমূহ পুনৰুদ্ধাৰ কৰা, বিদেশী জলাশয়ৰ পৰিৱৰ্তে থলুৱা প্ৰজাতিৰ ৰোপণ কৰা আৰু
বহনক্ষম থলুৱা কৃষিক সমৰ্থন কৰা, গোলকীয় পৰিৱেশ তন্ত্ৰক সুস্থ কৰাৰ বাবে আটাইতকৈ ফলপ্ৰসূ নিৰ্মাণ কৰা। Why biodiversity matters more than ever? Species at risk, এইমাত্ৰ ক'লো। Human survival, the health connection. Examples of local action in 2026. Across the globe, the focus has shifted toward practical, community-led initiative rather than just top-down mandates. Indigenous governance, tech-driven tracking, sustainable sourcing. On which date is the International Day for Biological Diversity observed annually? March 22, April 22, May 22, June 22. On which date is the International Day for Biological Diversity observed annually? March 22, ne April 22, ne May 22, ne June 22. Of course, correct answer, আমি মাত্ৰ পঢ়িলো May 22. Option C, May 22 is the correct answer. Moving to the next topic, India hosts second BRICS Women's Working Group preparatory meeting. India hosts second BRICS Women's Working Group preparatory meeting. The Ministry of Women and Child Development convened the second preparatory meeting of the BRICS Women's Working Group under India BRICS chairship. Secretary of the Ministry of Women and Child Development, Anil Malik, chaired the virtual meeting yesterday. During the meeting, Mr. Malik highlighted the importance of continued cooperation among BRICS member countries in advancing shared priorities under the theme of India's BRICS chairship, building for resilience, innovation, cooperation and sustainability. Under the theme of India's BRICS chairship, building for resilience, innovation, cooperation and sustainability. Participating BRICS member countries exchanged views on strengthening multilateral collaboration and advancing consensus on key priority areas, including the repository of best practices and the capacity building framework for women's digital and financial inclusion and entrepreneurship. The chair reiterated India's commitment to promoting constructive dialogue, mutual learning, and outcome-oriented cooperation among BRICS members. He also emphasized the importance of translating discussions into actionable outcomes that contribute meaningfully to the broader BRICS agenda. মহিলা আৰু শিশু উন্নয়ন মন্ত্ৰালয়ে ভাৰতৰ ব্ৰিক্সৰ অধ্যক্ষতাত ব্ৰিক্স মহিলা কৰ্মগোটৰ দ্বিতীয়খন প্ৰস্তুতিমূলক সভা আহ্বান কৰে। যোৱাকালি মহিলা আৰু শিশু উন্নয়ন মন্ত্ৰালয়ৰ সম্পাদক অনিল মালিকৰ সভাপতিত্বত অনুষ্ঠিত ভাৰ্চুৱেল বৈঠকখন হৈ যায়। বৈঠকৰ সময়ত মালিকে ভাৰতৰ ব্ৰিক্সৰ অধ্যক্ষতা, স্থিতিস্থাপকতা, উদ্ভাৱন, সহযোগিতা আৰু বহনক্ষমতাৰ বাবে নিৰ্মাণ শীৰ্ষক বিষয়বস্তুৰ অধীনত ভাগ বতৰা কৰা অগ্ৰাধিকাৰসমূহ আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত ব্ৰিক্সৰ সদস্য দেশসমূহৰ মাজত সহযোগিতা অব্যাহত ৰখাৰ গুৰুত্বৰ ওপৰত আলোকপাত কৰে। বৈঠকৰ সময়ত অনিল মালিকে ভাৰতৰ ব্ৰিক্সৰ অধ্যক্ষতা কেনেধৰণে উল্লেখ কৰিছে যে স্থিতিস্থাপকতা, উদ্ভাৱন, সহযোগিতা আৰু বহনক্ষমতাৰ বাবে
নিৰ্মাণ শীৰ্ষক বিষয়বস্তুৰ অধীনত ভাগ বতৰা কৰা অগ্ৰাধিকাৰসমূহ আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত ব্ৰিক্সৰ সদস্য দেশসমূহৰ মাজত সহযোগিতা অব্যাহত ৰখাৰ গুৰুত্বৰ ওপৰত আলোকপাত কৰিছে। অধ্যক্ষগৰাকীয়ে ব্ৰিক্সৰ সদস্যসকলৰ মাজত গঠনমূলক আলোচনা, পাৰস্পৰিক শিক্ষণ আৰু ফলাফলমুখী সহযোগিতাৰ প্ৰসাৰৰ বাবে ভাৰতৰ দায়বদ্ধতাক পুনৰবাৰ উল্লেখ কৰিছে। তেওঁ আলোচনাক কাৰ্যকৰী ফলাফললৈ ৰূপান্তৰিত কৰাৰ গুৰুত্বৰ ওপৰতো গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছে, যিয়ে বহল ব্ৰিক্সৰ এজেণ্ডাত অৰ্থপূৰ্ণভাৱে অৰিহণা যোগাব। Which Union Ministry convened the second preparatory meeting of the BRICS Women's Working Group under India BRICS chairship? Ministry of External Affairs, Ministry of Women and Child Development, the Ministry of Finance, the Ministry of Social Justice and Empowerment. এগিটাৰ কোনটো শুদ্ধ হয়? Which Union Ministry convened the second preparatory meeting of the BRICS Women's Working Group under India's BRICS chairship? Correct answer option B, Ministry of Women and Child Development. আমি পঢ়িলো ইতিমধ্যে। Option B is the correct answer. Moving to the next topic, Major Abhilasha Barak honored with UN Military Gender Advocate of the Year Award 2025. Major Abhilasha Barak honored with UN Military Gender Advocate of the Year Award 2025. Indian Army officer Major Abhilasha Barak, serving with the United Nations Peacekeeping Mission in Lebanon, has been honored with the prestigious United Nations Military Gender Advocate of the Year Award 2025. Major Barak is currently serving with the Indian Battalion as commander of the Female Engagement Team in the United Nations Interim Force in Lebanon. She is also the first woman combat helicopter pilot of the Indian Army. With this recognition, Major Barak becomes the third Indian peacekeeper to receive the honor. Earlier, Suman Gawain was awarded in 2019 for her service with the UN mission in South Sudan, while Radhika Sen received the award in 2023 for her work with the UN Stabilization Mission in the Democratic Republic of the Congo. The award, instituted in 2016 by the Office of the Military Affairs under the UN Department of Peace Operations, recognizes a military peacekeeper who has shown exceptional commitment to promoting gender equality and implementing UN Security Council Resolution 1325 on women, peace and security. The recipient is selected annually from the nominations submitted by force commanders and heads of mission across UN peacekeeping operations worldwide. India remains one of the largest contributors of troops and police personnel to UN peacekeeping missions across the world. লেবাননত ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ শান্তিৰক্ষা অভিযানৰ সৈতে সেৱা আগবঢ়োৱা ভাৰতীয় সেনা বিষয়া মেজৰ অভিলাষা বৰাক 2025 চনৰ বাবে ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ বছৰৰ সন্মানীয় সামৰিক লিংগ অধিবক্তা বঁটাৰে সন্মানিত কৰা হৈছে। বৰ্তমান মেজৰ বৰাকে ভাৰতীয় বেটেলিয়নৰ সৈতে লেবাননত ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ অন্তৰ্বৰ্তীকালীন বাহিনী
মহিলা সংগঠি দলৰ অধিনায়ক হিচাপে কৰ্মৰত। ভাৰতীয় সেনাৰ প্ৰথমগৰাকী মহিলা যুদ্ধ হেলিকপ্টাৰ পাইলট। এই স্বীকৃতি লাভ কৰি মেজৰ বৰাক এই সন্মান লাভ কৰা তৃতীয়গৰাকী ভাৰতীয় শান্তিৰক্ষী হিচাপে পৰিগণিত হয়। ইয়াৰ পূৰ্বে 2019 চনত দক্ষিণ চুডানত ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ মিছনৰ সৈতে সেৱা আগবঢ়োৱাৰ বাবে সুমন গাৱানিক বঁটা প্ৰদান কৰাৰ বিপৰীতে 2023 চনত কংগো গণতান্ত্ৰিক ৰিপাব্লিকত ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ স্থিতিশীলতা অভিযানৰ সৈতে কৰা কামৰ বাবে ৰাধিকা সেনে এই বঁটা লাভ কৰিছিলে। ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ শান্তি অভিযান বিভাগৰ অধীনস্থ সামৰিক পৰিক্ৰমা কাৰ্যালয়ে 2016 চনত প্ৰতিষ্ঠা কৰা এই বঁটাৰ জৰিয়তে লিংগ সমতাক প্ৰসাৰিত কৰাৰ লগতে মহিলা শান্তি আৰু নিৰাপত্তাৰ ওপৰত ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ নিৰাপত্তা পৰিষদৰ 1325 নং প্ৰস্তাৱ কাৰ্যকৰী কৰাৰ ক্ষেত্ৰত ব্যতিক্ৰমী দায়বদ্ধতা প্ৰদৰ্শন কৰা এগৰাকী সামৰিক শান্তিৰক্ষীক স্বীকৃতি দিয়া হৈছে। বিশ্বজুৰি ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ শান্তিৰক্ষা অভিযানত বাহিনীৰ অধিনায়ক আৰু মিছনৰ মুৰব্বীসকলে দাখিল কৰা মনোনয়নৰ পৰা প্ৰতি বছৰে প্ৰাপ্যজনক নিৰ্বাচিত কৰা হয়। সমগ্ৰ বিশ্বতে ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ শান্তিৰক্ষা অভিযানত সৈন্য আৰু আৰক্ষী জোৱানৰ অন্যতম বৰঙণি আগবঢ়াইছে ভাৰতে। ঠিক আছে। ইণ্ডিয়ান আৰ্মি অফিচাৰ মেজৰ অভিলাষা বৰাক মিলিটাৰী জেণ্ডাৰ এডভোকেট অৱ দ্য ইয়াৰ এৱাৰ্ড ফৰ 2025 সন্মানিত কৰা হয়। Who has been honored with the prestigious United Nations Military Gender Advocate of the Year Award for 2025? Major Radhika Sen, Major Suman Gawin, Major Abhilasha Barak, Captain Shiva Chauhan. Option C is the correct answer. আমি অলপ আগতে পঢ়িলো। Option C, Major Abhilasha Barak is the correct answer. Moving to the next topic, India and Cyprus have huge potential in semiconductors, artificial intelligence and space sectors. President Draupadi Murmu. India and Cyprus have huge potential in semiconductors, artificial intelligence and space sectors. President Draupadi Murmu. President Draupadi Murmu has said there is a tremendous potential for cooperation between India and Cyprus in new and emerging sectors such as semiconductors, space, artificial intelligence. অৰ্ধপৰিবাহী মহাকাশ আৰু কৃত্ৰিম বুদ্ধিমত্তাৰ দৰে নতুন আৰু উদয়মান খণ্ডত ভাৰত আৰু ছাইপ্ৰাছৰ মাজত সহযোগিতাৰ প্ৰচণ্ড সম্ভাৱনা আছে বুলি ৰাষ্ট্ৰপতি দ্ৰৌপদী মুৰ্মুৱে কৈছে। কালি ৰাষ্ট্ৰপতি ভৱনত ছাইপ্ৰাছৰ সমকক্ষ নিকোছ ক্ৰিষ্টোডুলিডছ আৰু তেওঁৰ প্ৰতিনিধি দলৰ সন্মানিত এক ভোজৰ আয়োজন কৰাৰ পাছত এই মন্তব্য কৰে ৰাষ্ট্ৰপতিগৰাকীয়ে। দ্বিপাক্ষিক সম্পৰ্কৰ মূল ভৱিষ্যতবাণীমূলক ক্ষেত্ৰ হিচাপে প্ৰযুক্তি আৰু উদ্ভাৱন আত্মপ্ৰকাশ কৰিছে বুলি কয়। ৰাষ্ট্ৰপতি মুৰ্মুৱে কৈছে আৰু যে ভাৰতৰ যুৱ প্ৰতিভা, প্ৰযুক্তিগত সামৰ্থ্য আৰু ষ্টাৰ্টআপ পৰিৱেশ ব্যৱস্থাই ছাইপ্ৰাছৰ উদ্ভাৱন পৰিৱেশ তন্ত্ৰৰ পৰিপূৰক হ'ব পাৰে। তেওঁ অৰ্ধপৰিবাহী নৱীকৰণযোগ্য শক্তি, সেউজ শক্তি, মহাকাশ বহনক্ষম উন্নয়ন আৰু কৃত্ৰিম বুদ্ধিমত্তাকে ধৰি খণ্ডসমূহত সহযোগিতাৰ শক্তিশালী সম্ভাৱনাক আলোকপাত কৰিছে। সীমা অতিক্ৰম কৰি সন্ত্ৰাসবাদ আৰু বহুপক্ষীয় প্ৰতিষ্ঠানসমূহৰ সংস্কাৰৰ দৰে গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়সমূহত ছাইপ্ৰাছৰ সমৰ্থনৰ শলাগ লয়।
ৰাষ্ট্ৰপতিগৰাকীয়ে ছাইপ্ৰাছৰ সাৰ্বভৌমত্ব, ঐক্য আৰু ভূখণ্ডীয় অখণ্ডতাৰ প্ৰতি ভাৰতৰ অদম্য সমৰ্থন পুনৰবাৰ প্ৰকাশ কৰে। লগতে ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে মুৰ্মুৱে কৈছে যে দ্বিপাক্ষিক সম্পৰ্কত কৌশলগত অংশীদাৰত্বৰ স্তৰলৈ উন্নতি কৰা হৈছে, যিয়ে দুয়োখন দেশৰ সম্পৰ্কত ক্ৰমাৎ বৃদ্ধি পোৱা পৰিপক্কতা, গভীৰতা আৰু পাৰস্পৰিক বিশ্বাসক প্ৰতিফলিত কৰিছে। ছাইপ্ৰাছ ভাৰতত প্ৰত্যক্ষ বিদেশী বিনিয়োগৰ অন্যতম প্ৰধান উৎস হৈয়ে আছে। ছাইপ্ৰাছৰ কোম্পানীসমূহে বাণিজ্য আৰু বিনিয়োগৰ সম্পৰ্ক সম্প্ৰসাৰণৰ প্ৰতি আগ্ৰহ বৃদ্ধি পাইছে। ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে আৰু উল্লেখ কৰে যে ইউৰোপীয় সংঘৰ পৰিষদৰ সভাপতিত্বৰ সময়ছোৱাত বিশেষকৈ ভাৰত-ইউৰোপীয় ইউনিয়নৰ মুক্ত বাণিজ্য চুক্তি সম্পাদনৰ পিছত ভাৰত আৰু ইউৰোপৰ মাজত অৰ্থনৈতিক সহযোগিতা শক্তিশালী কৰাত ছাইপ্ৰাছে গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিব পাৰে। ঠিক আছে। President Draupadi Murmu has said there is a tremendous potential for cooperation between India and Cyprus in new and emerging sectors such as semiconductor, space, artificial intelligence. According to President Murmu, which areas have emerged as the key forward-looking domains in the India-Cyprus bilateral relationships: agriculture and textiles, maritime security and shipping, technology and innovation, tourism and hospitality. According to the President Murmu, which areas have emerged as the key forward-looking domains in the India-Cyprus bilateral relationships. Correct answer. Technology and innovation is the correct answer. Technology আৰু innovationৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিছে। Moving to the next topic, Atmanirbhar boost, Indian Army said to induct Surya Astra system with fully indigenous launches. Atmanirbhar boost, Indian Army said to induct Surya Astra system with fully indigenous launches. India tests powerful Surya Astra rocket system. India successfully tested the Surya Astra long-range precision rocket system with a strike range of 150 km and 300 km. It marks an important achievement for India's private defense industry. উৰিষ্যাৰ চন্দ্ৰপুৰৰ ইণ্টিগ্ৰেটেড টেষ্ট ৰেঞ্জ ITRত থলুৱা দীৰ্ঘ দূৰত্বৰ সূৰ্যাস্ত ৰকেট ব্যৱস্থাৰ সফল পৰীক্ষা নিৰ্বাহে ভাৰতৰ নিখুঁত আৰ্টিলাৰী ক্ষমতাত এক বৃহৎ জাপ দিছে। উৰিষ্যাৰ চন্দ্ৰপুৰৰ ইণ্টিগ্ৰেটেড টেষ্ট ৰেঞ্জৰ থলুৱা দীৰ্ঘ দূৰত্বৰ সূৰ্যাস্ত ৰকেট ব্যৱস্থাৰ সফল পৰীক্ষা নিৰ্বাহে ভাৰতৰ নিখুঁত আৰ্টিলাৰী ক্ষমতাত এক বৃহৎ জাপ দিছে। ট্ৰায়েলৰ পৰা মূল টেক এৱে সমূহৰ ভিতৰত আছে যে পিন পইণ্ট একুৰেচি দ্য হেডলাইন। এই ব্যৱস্থাই পৰীক্ষাৰ সময়ত অভূতপূৰ্ব বিশ্বমানৰ নিখুঁততা লাভ কৰিছিল। ইয়াৰ দ্বাৰা অবিশ্বাস্যভাৱে কম বৃত্তাকাৰ ভুল সম্ভাৱনা ৰেকৰ্ড কৰা হৈছিল, যি ব্যাসাৰ্ধৰ ভিতৰত গুলীবোৰ অৱতৰণ কৰে। 150 কিলোমিটাৰ ৰেঞ্জৰ ভিন্নতা মাত্ৰ 1.5 মিটাৰৰ CIEP লাভ কৰে।
300 কিলোমিটাৰ ৰেঞ্জৰ ভিন্নতা মাত্ৰ 2.0 মিটাৰৰ CEP অৰ্জন কৰিলে। মাত্ৰ 2 মিটাৰৰ সঠিকতাৰ ব্যৱধানত 300 কিলোমিটাৰ দূৰৰ পৰা লক্ষ্যত আঘাত কৰিলে সূৰ্যাস্তক বিশ্বজুৰি আটাইতকৈ নিখুঁত দীৰ্ঘ দূৰত্বৰ ৰকেট আৰ্টিলাৰী ব্যৱস্থাৰ ভিতৰত স্থান দিয়া হয়। সূৰ্যাস্ত ব্যৱস্থা কি? পুনেস্থিত ব্যক্তিগত প্ৰতিৰক্ষা সংস্থা NIBE লিমিটেডে ইজৰাইলৰ এলবিট ছিষ্টেমছৰ সহযোগত বিকশিত কৰা সূৰ্যাস্ত হৈছে ভাৰতৰ প্ৰথমটো ইউনিভাৰ্চেল মাল্টি কেলিবাৰ ৰকেট লঞ্চাৰ ছিষ্টেম। বুজিব পাৰিছে? এই সূৰ্যাস্ত কিনো? সূৰ্যাস্ত হৈছে পুনেস্থিত ব্যক্তিগত প্ৰতিৰক্ষা সংস্থা NIBE লিমিটেডে ইজৰাইলৰ এলিভেট ছিষ্টেমছৰ সহযোগত বিকশিত কৰা সূৰ্যাস্ত হৈছে ভাৰতৰ প্ৰথমটো ইউনিভাৰ্চেল মাল্টি কেলিবাৰ ৰকেট লঞ্চাৰ ছিষ্টেম। কৌশলগত গেপ ফিলাৰ। ই প্ৰচলিত ক্ষেত্ৰ আৰ্টিলাৰী আৰু গধুৰ ব্যয়বহুল বেলিষ্টিক মিছাইলৰ মাজৰ কৌশলগত ব্যৱধান দূৰ কৰে। ইউনিভাৰ্চেল প্লেটফৰ্ম। ইয়াত মডিউলাৰ পথ আছে যিয়ে হাৰ্ডৱেৰৰ পৰিৱৰ্তন নকৰাকৈ একেটা প্লেটফৰ্মৰ পৰা বিভিন্ন কেলিবাৰৰ গোলা বাৰুদ গুলিয়াব পাৰে। শ্বুট এণ্ড স্কুট। এটা অতি মোবাইল 6x6 ট্ৰাক চেচিজত মাউণ্ট কৰা ই দ্ৰুতগতিত গুলী চলাব পাৰে আৰু শত্ৰুৰ পাল্টা আক্ৰমণ এৰাই চলিবলৈ স্থানান্তৰিত কৰিব পাৰে। কৌশলগত তাৎপৰ্য জৰুৰীকালীন ক্ৰয়। ভাৰতীয় সেনাৰ জৰুৰীকালীন ক্ৰয় খিৰিকীৰ তলত এই ব্যৱস্থাটো দ্ৰুতগতিত চলাইছিল যাতে শত্ৰুতাপূৰ্ণ সীমান্তত গভীৰ আক্ৰমণৰ ক্ষমতা তৎক্ষণাত বৃদ্ধি পায়। আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত। ভাৰতৰ ব্যক্তিগত প্ৰতিৰক্ষা উৎপাদন খণ্ডৰ বাবে ই এক ডাঙৰ মাইলৰ খুঁটি প্ৰতিনিধিত্ব কৰে। আমদানিকৃত গধুৰ দূৰত্বৰ ক্ষেপণাস্ত্ৰ ব্যৱস্থাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীলতা বহু পৰিমাণে হ্ৰাস কৰাৰ লগতে উচ্চ মূল্যৰ আক্ৰমণত সম্ভাৱ্য জামিন ক্ষতি কম কৰে। ঠিক আছে, বুজিব পাৰিছেনে? উৰিষ্যাৰ চন্দ্ৰীপুৰৰ ইণ্টিগ্ৰেটেড টেষ্ট ৰেঞ্জত থলুৱা দীৰ্ঘ দূৰত্বৰ সূৰ্যাস্ত ৰকেটৰ ব্যৱস্থাৰ সফল পৰীক্ষা নিৰ্বাহে ভাৰতৰ নিখুঁত আৰ্টিলাৰী ক্ষমতাত এক বৃহৎ চাপ দিছে। এই সূৰ্যাস্তনো কি হয়? পুনেস্থিত ব্যক্তিগত প্ৰতিৰক্ষা সংস্থা NIBE লিমিটেডে ইজৰাইলৰ এলিভেট ছিষ্টেমছৰ সহযোগত বিকশিত কৰা সূৰ্যাস্ত হৈছে ভাৰতৰ প্ৰথমটো ইউনিভাৰ্চেল মাল্টি কেলিবাৰ ৰকেট লঞ্চাৰ ছিষ্টেম। ইংলিছত দি দিছোঁ, আপোনালোকে পঢ়ি চালে বুজি পাব, মই অসমীয়াতে কৈ দিছোঁ। Boost to indigenous defense manufacturing. The successful trials are also being viewed as a significant development for India's defense industrial ecosystem, particularly under the government's Atmanirbhar Bharat initiative aimed at promoting self-reliance in strategic sectors. ঠিক আছে? Which defense system was successfully test-fired by India at the Integrated Test Range in Sandipur on May 22, 2026. Pinaka ER, Suryastra Rocket System, Agni P Prime, ne Praloy Missile. Correct answer to ata koi disu. Option B, Suryastra Rocket System is the correct answer. Which defense system was successfully test-fired by India at the Integrated Test Range in Sandipur in May 2026. Surya rocket system is the correct answer.
Moving to the next topic, External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar meets SCO Secretary General Nurland Yarmek in New Delhi. Yarmek in New Delhi. External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar meets SCO Secretary General Nurland Yarmek in New Delhi. On May 22, 2026, India's External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar met with the Shanghai Cooperation Organization Secretary General Nurlin Yarmakbayev in New Delhi during the latter's official visit to India. The meeting focused on the following key areas: SCO initiatives and activities. They discussed the roadmap for the organization, each upcoming modernization, and preparation for the high-level Council of Ministers of Foreign Affairs and Council of Heads of State meetings. Regional and global issues. The two leaders exchanged views on the current international situation, regional security, connectivity, and specific geopolitical matters, including the situation in Afghanistan. India's contributions. Secretary General Yarmakbayev lauded India's advancement in the digital economy, IT, and fintech. They touched upon India's past chairmanship initiatives such as startups, traditional medicine, and youth networks. And Dr. Jaishankar shared updates regarding India's concurrent BRICS chairmanship. The interaction underscores India's continued strategic engagement with the SCO to foster multilateral coordination, trade, and stability across the region. চনৰ 22 মেত ভাৰতৰ বৈদেশিক পৰিক্ৰমা মন্ত্ৰী ডক্টৰ এছ জয়শংকৰে নতুন দিল্লীত চাংহাই সহযোগিতা সংস্থাৰ সচিব প্ৰধান নুৰলান ইয়াৰমেকবায়েভৰ সৈতে সাক্ষাৎ কৰে। কিহৰ ওপৰত উল্লেখযোগ্য ক্ষেত্ৰসমূহৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছে যে SCOৰ পদক্ষেপ আৰু কাৰ্যকলাপ, তেওঁলোকে সংস্থাটোৰ বাবে ৰোডমেপ, ইয়াৰ আগন্তুক আধুনিকৰণ আৰু উচ্চ পৰ্যায়ৰ বৈদেশিক পৰিক্ৰমা মন্ত্ৰী আৰু ৰাষ্ট্ৰ মুৰব্বী পৰিষদৰ বৈঠকৰ প্ৰস্তুতিৰ বিষয়ে আলোচনা কৰে। আঞ্চলিক আৰু বিশ্বব্যাপী বিষয়সমূহ। দুয়োগৰাকী নেতাই বৰ্তমানৰ আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰিস্থিতি, আঞ্চলিক নিৰাপত্তা সংযোগ আৰু আফগানিস্তানৰ পৰিস্থিতিকে ধৰি নিৰ্দিষ্ট ভূ-ৰাজনৈতিক বিষয়সমূহৰ ওপৰত মত বিনিময় কৰে। ভাৰতৰ অৱদান। সচিব প্ৰধান ইয়াৰমেকবায়েভে ডিজিটেল অৰ্থনীতি, IT আৰু ফিনটেকৰ ক্ষেত্ৰত ভাৰতৰ উন্নতিৰ প্ৰশংসা কৰে। তেওঁলোকে ভাৰতৰ অতীতৰ অধ্যক্ষতাৰ পদক্ষেপসমূহ যেনে ষ্টাৰ্টআপ, পৰম্পৰাগত চিকিৎসা আৰু যুৱ নেটৱৰ্কৰ বিষয়ে আলোচনা কৰে আৰু ডক্টৰ জয়শংকৰে ভাৰতৰ সমান্তৰাল ব্ৰিক্সৰ অধ্যক্ষতাৰ সম্পৰ্কে আপডেটসমূহ তেওঁৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰে। ঠিক আছে। Who is the current Secretary General of the Shanghai Cooperation Organization who visited New Delhi in May 2026? Jae Ming, Nurlan Yarmakbayev, Vladimir Norov, and Rashid Alimov. Who is the current Secretary General of the Shanghai Cooperation Organization who visited New Delhi in May 2026? Option B is the correct answer. Option B is the correct answer. Nurlan Yarmakbayev.
Thank you. Thank you so much. আজি 23rd ইমানখিনিয়ে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আনিছিলোঁ আপোনালোকৰ সৈতে আলোচনা কৰিবলৈ। আৰু যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আজি মোৰ এই ক্লাছটো চালে তেওঁলোকক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। যদি ক্লাছটো চাই আপোনালোকে উপকৃত হৈছে বুলি ভাবিছে তেনেহ'লে অন্যসকলৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীলৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিব যাতে তেওঁলোকলৈও আহি থকা পৰীক্ষাখিনিত কামত আহে। শেষত বিদায় মাগিছোঁ। পুনৰ নতুন ক্লাছ এটিত লগ পোৱাৰ আশাৰে আজিলৈ বিদায় মাগিছোঁ। শুভৰাত্ৰি। Thank you so much.